Ayona ta iyavavanyo yona. Ayavavanyo yona and kulunga nje uba uvele ungazikhathazi njengaye ubulele uba uyawafumana ithuba lovavanya nawe. Uvavanye ugqibe. Ungabe uzikhathazi uba yho ngabe kanti lo mntana uyovavanyisa nabanye abantu uyothini hayi. Iyavavanywa and awuyiva seyivavanyiwe njalo. So vele vele ungazikhathazi uvuyele nje uba nendafumana ithuba. Ibonge ithuba qha. Because ayona kwalo mzuzu mhlawumbi kondixelela ibiyavavanya kafike inkonkwa ngoku bayayirunkunkuta bayayikhukhuza baphezu kwayo. So funeka vele ubulele nje ithuba uba at least undivavanyisile. Niyayibona ne? Because kuzawuba late da kuzawuba late. Umdala gqithi for depression anxiety. Andizoyihleki. Niyaliva lithini iBuddha? Lithi iBuddha bayayirunkunkutha, bayayihlekenisa, bayayivavanya. Uthi yamkela uba nawe uphiwe qha ngoba kaloku nangeli xesha wena uhleli ekutext ugirl bemventshuzisa phayana equnusile akuthayiphela athi I miss you baby. Akunzima nabethuna. So guys, nithi nihleli nje nicinga ezo zinto uba yeyakho mayinawe awazi sokufulathela uba ngubani uyoyirunkunkutha oyoyikhukuza. Yeni nana nisayityi kabuhlungu intashingana ngenxa yoba nicimfama kuzoyontakishingisa omnye umntu. Caba uzukwazi nolala mntakabawo uzixelele uba ngoba itshansi yakho uba mawuyirunkunkuthe uzayirunkunkuthele beyazi uba hayi noba nangomso uyokhukuzwa ngomnye umntu. Thani niziphilisa kabuhlungu kangaka? Noba mhlawumbi ke ngoku noba wonqena nokubethisa mfondini uzawubetha ngoba kaloku unexhala loba uba uyibethanga khona ozoyoyibetha ngomso. Thani niziphilisa kabuhlungu nje. And iwesi ke ngokuba wamkele loo nto leyo ngomso kwawena futhi uphinde uthi this thing it's yin and yang, this thing ama-soul ties, this thing kukuhlangana kweenkaba. Thetha uba xa uthathe inkaba yakho wayihlanganisa nomnye umntu kunama-soul ties. Kwawena futhi uqonda uba xa uyifumene uzayirunkunkutha ngoba woyika uba izawufunyanwa ngomnye umntu. Kutheni le nto funeka uhlale apho uhleli khona ube unexhala lokuba kukho omnye umntu oyifumanayo? Because the moment you come with those thoughts, it means that you have problems wena ngokwakho. Okanye you know very well who you're dealing with. Ndiyalithanda iBuddha lide lithi noba ke ngoku bihanjiwe yayorunkunkuthwa ngomnye umntu iphinde ibuyele kuwe awunoyazi noba ibiseyisebenzile na. Yho. Kukho ezi theory ezithi ayabona mfanam isofika kuwena yafika ithulile ibambile yathi kumele uyazi ukuthi ibiyosebenza. Ii-muscles bezisebenza yikho mawuthi uyayifaka ntwana yam uthole ishiso uyithole ibambekile ingafuni nokuthi ungene yazi ukuthi ibisetshenzwa. Abanye bathi hayi yabo mfethu wathi uthi uyangena uthole imanzi ayazi ukuthi ukhona befikile beyifikele. Which ones which? Anisixeleleni. Oh. Hayi yabo le. Uhleli nje uBuddha one-worry yoba njengoba naye befikile kuyo ukhona oyifikeleyo and ukhona osazoyifikela. So naye xa eyifumene fikelele ngamandla. Abulela udathi ubobulela uba nawe ufikile phayana wantashingeni. Ayininzi mani le nto yenu. Iwari yam ke ngoku uzawuthula apha phezu kwam uba unexhala uba ukhona oyirunkunkuthileyo. Khaneke uziphilisa kabuhlungu guys.
funda umuntu wakho. Andali kuye kusho ukuthi umuntu uyincwadi engafundekiyo. Kodwa uba nyhani kumoya wakho awukuvumeli uba mawumthembe umuntu, usuzithotshara, phuma apho. Caba noba sowumbonile vele lo muntu wakho uba ungumuntu ongekho right. Okanye mhlawumbe wena uye ucingele uba ubhizi lo muntu wakho ngoba kaloku thina sibadala ngoku. Asinayo le nto uba caba uzawufika u-acting ngathi ulive 16 xa ufika emntwini. Andithi nam ndiyayazi uba ichama station ayo yakho wedwa, so nam funeka ndisebenze nam ndizokwazi uchama. Ntoni ke ngoku into yenza uba wena uzondibiza ngoba ndikhukuzwa yonke indawo? Because I need to meet you halfway. I have to nam reach the chama station. Ndizayiritsha kanjani ngoku ichama station xa ndisoyika ukwenza izinto ngoba wena uzothi hayi lo uyabakhukhuzisa bonke, hayi lo uvavanya yonke indawo. Ndiphinde futhi kwamna xa ndike ndangenzi kwanto uphinde undibize ngesidumbu. Guys, ndiyanicela hle. Buddhas, khenike nisixelele uba masenze njani. Yeyiphi yona. Xa uyifumene yomile ingekho manzi, ivele osebenza. Xa ufika imanzi, ivele osebenza. Xa ndisenza izitayile ndenza ne-helicopter style, ndingumakade ezibona. Xa ndithula nje ndenze umama notata, ndisisidumbu, ndiyi-chicken Nando's yaseNando's. Nifunani kahle? Khani sixelele, ndizawulinda.